Shwmai pawb, dwi'n sôn yn y fideo heddi am sut i greu clawr, comic mellten, neu unrhyw gomig arall allwch chi wneud. Mae comic mellten ar gael ar hyn o bryd am ddim fel rhan o gylchgrawn cip. Ewch i wefan yr urdd.org neu mellten.com i ffindo mas mwy o wybodaeth. Neu wefan ylolfa.com os ydych chi moyn prynu hen rifynnau. Mae werth i chi wneud. Joiwch y fideo! Fi wedi bod yn dilynio cloriau ar gyfer comic mellten ers sawl blwyddyn erbyn hyn, a fi am ddangos i chi nawr y broses fyddai'n mynd trwyddi i wneud hynny. Ni angen cymeriad yn gyntaf. Parry pensil. Wrth ddilynio cymeriad newydd, mae'n werth trio wahanol safleoedd, gweld be mae'r cymeriad yn edrych fel o onglau gwahanol, jyst i weld os yw'r cymeriad dal yn gweithio. Dwi angen meddwl am falle rhyw gelyn iddo fe, beth am rhyw fath o rwbwr falle, neu beth sy'n wath na rwbwr? Zombie rwbwr. Allen ni alw fe y rhith rwbwr. Cyn fynd ati i wneud y clawr gorffenedig, dwi wastad yn trio syniadau gwahanol. Mae'n gallu teimlo bach yn ddiflas i wneud rhywbeth eto ag eto pan ych chi moyn jyst wneud mewn i wneud yn gorffenedig. Ond mae well fynd o mas problemau gyda rhywbeth cyn bod chi wedi wneud a gorffen a wneud yr holl waith i'w lliwio mewn. Dyma beth ni'n galw thumbnails, fersiynau bras iawn o'r clawr. Na, dwi'n meddwl bod angen mwy o ffocws ar parry pensil ei hun. Felly, nawn ni gael parry pensil reit yn y canol. Os ydych chi'n gwneud cylchgrawn eich hun, y teitl yw un o'r darnau pwysica. Dych chi eisiau fe sefyll mas, felly beth am drio sgwennu sy'n chydig bach yn 3D. Mae hwnna'n sefyll mas yn llawer well na sgwennu fflat, ond dwi'n hoffi cymryd un cam ymhellach mwyn rili cael y sgwennu neidio bant o'r dudalen. I ddechrau, 2 linell, wedyn dyn ni'n neud y siap 3D eto, ond yn mynd tua'r canol, fel hyn. Wrth i ni ychwanegu llinellau fel hyn, mae'n sefyll mas yn neidio o'r dudalen. Nawr i ni am yn ei llun chydig bach yn mwy fanwl, allen ni sganio fe mewn a creu'r clawr ar y cyfrifiadur. Meddyliwch hefyd ar y pwynt yma pa ysgrifen dych chi moyn ar y clawr. Dyn ni moyn rhywbeth sy'n dweud rhywbeth am y cymeriad newydd, falle dych chi moyn dweud rhywbeth am y straeon eraill sydd tu fewn i'r comic. Dwi'n hoffi'r syniad yna, awn ni draw i'r cyfrifiadur i greu'r clawr gorffenedig. Nawr y peth cyntaf, fyddai'n agor templed y clawr. Fersiwn o'r teitl dwi wedi wneud yn barod sydd yn gyson o bob un rifyn o'r comic. Unwaith mae'r llun yn y lle cywir, fyddai'n wneud chydig bach yn ysgafnach, fel bod fi'n gallu wedyn ni i drasio fe i wneud llinellau D, fel inc mewn ffordd. Dwi wedi newid y cymeriad ychydig i edrych bach yn fwy direidus. Dwi ddim jyst yn gwyn i'n dwp, ond mae edrych rhywbeth mwy i'w cymeriadau. Unwaith mae'r gwaith o incio wedi gorffen, y cam nesaf yw i ychwanegu bach o liw. Coch am parry, dwi'n meddwl. Cadw pethau'n digon syml. A dyna ni, y lliw wedi gorffen, ond dyn ni angen i'r cymeriad i sefyll mas. Un o'r ffyrdd gorau o dynnu sylw at prif gymeriad sydd yng nghanol llun ar glawr yw llinellau yn dod o tu ole, yn dod mas i'r ochrau. Mae llinellau fel hyn yn tynnu'ch sylw chi mewn at y prif gymeriad yng nghanol dudalen. Nawr, ychydig o bethau eraill sydd angen ar bob clawr. Baneri sydd yn dangos y cynnwys arall fydd yn y comic. Dyn ni angen ysgrifen hefyd i ddweud pwy yw'r cymeriad newydd yma. Felly, parry pensil. A dyna ni, clawr wedi gorffen. Y darn anodd nawr yw llenwi'r comic. Banana.